Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan mandum, tadeungoe dakwah daripada Teungku Abdul Wahid, dan jangan lupa komen, like, dan subscribe. Terima kasih yang sangat lampau. Hanjeuet taproses inoe, Malaysia pih tajak. Trok Malaysia itimbak ngon laser, brum, ipanco, ciam, iteubiet. Tatanyong bak dokto, "Berapa, dokto?" "15 juta." 15 juta. Roh takheun bak dokto, "La ilaha illallah, dokto, kupajoh bui matang 15 ribèe, peue jeuet ék 15 juta? Peue jeuet meuhai yum ék ngon yum bu?" Peugah lé Allah. Ya, neukalon, donya hana yum bak Allah. Nabi neukheun, "Ad-dunya jiffah." Donya nyoe bangké. Maka soe nyang lét bangké adalah asèe biasa. Geutamsilkan lé Nabi ureuëng nyang lét donya hina that-that. Tapi nyang aneh, di teungoh keuhinaan dunia, donya nyoe geupeuhina lé Allah, tapi ada teumpat dalam donya nyoe nyang geupeumulia lé Allah. Na teumpat mulia, na bahasa, na tutoe nyang paleng mulia, na kitab nyang paleng mulia di antara buku-buku, na buleuen nyang paleng mulia, na uroe nyang paleng mulia, dan di antaranya na makhluk nyang paleng mulia. Ci neudeungoe saboh-saboh tatu. Teumpat nyang paleng mulia dalam donya nyoe adalah Ka'bah. Maka Ka'bah digelar, dikheun lé nyoe Ka'bah Baitullah. Peue ta Baitullah, meunyoe taeu saboh-saboh makna bait, rumah, Baitullah, rumoh Allah. Nyoe meunyoe bahasa ureuëng awam hana muphom, geutanyong peue Allah inan tinggai keuh. Ha, nyan bak tanyoe ureuëng beuet na payah tapeugah lé tanyong kan. Rumah teumpat taseumbah Allah, Baitullah. Maka donya nyoe watée phon geupeugét lé Allah Taala, donya nyoe lagée keuboh ié laôt. Lagée keuboh ié donya nyoe phon geupeujeuet lé Allah. Maka donya nyoe watée jeuet na proses. Saban lagée geutanyoe udeb manusia nyoe geupeugét Tuhan na proses. Geutanyoe dari segumpal air mani, 40 uroe menjadi segumpal darah. Dari 40 uroe nyan jeuet keu segumpal daging. Dari segumpal daging nyan barô geupruh nyawöng, geupasoe nyawöng. 120 uroe barô jeuet keu manusia. Donya nyoe watée jeuet lagée nyan, lagée keuboh ié laôt. Maka geuboh nan watée nyan Bakkah. Bakkah keuboh ié. Maka na dalam Al-Quran, Bakkatun Mubarakah. Rupanya keuboh nyan kreueh, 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 kreueh. Sehingga watée ka kreueh jeuet lah lagée bumoe nyoe, geucok Ka'bah geupeuduek lé Allah. Maka troh lah manusia keunan. Sehingga troh-troh manusia. Manusia yang pertama melakukan tawaf adalah Nabi Allah Adam alaihi salam. Sehingga dudoe troh ureuëng, troh-troh ramé-ramé ureuëng troh keunan. Watée ka ramé geupeugét lah bangunan-bangunan. Watée ka le bangunan barô geubalek nan teududoe sampoe meubalek nan Ka'bah nyan bak iduek Ka'bah adalah Makkah. Keupeue geuboh nan Makkah? Makkah adalah kota, maka ikheun lé ureuëng kota Mekkah. Watée ka le bangunan geuboh nan kota. Pakon Tanoh Mirah hana takheun kota, galom le bangunan. Nyang keujeuet dak iteuh gob pat tinggai? Kota Tanoh Mirah. Hana cocok. Pat tinggai? Kota Bireuen. Ya, karena ka le bangunan. Pat tinggai? Di Kota Matang Geulumpang Dua. Cocok. Mantong nyoe nyang pat tinggai? Kota Aludeueng. Pat tinggai? Kota Blang Rambong. Hana cocok lom karena galom le bangunan. Meunyoe meunan nyan keuh Ka'bah nyan pusat donya. Ka'bah bak iduek nyan, bak iduek Ka'bah nyan pusat donya. Andai kata na manusia dalam donya nyoe keuneuk uko donya nyoe óh na luwah. Tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah ban peuet boh sagoe. Tahu u timu, tahu u barat, tahu utara dan selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya geupeugah lé Allah. Na nyang hana patéh, beudôh jak, jak cok taloe, ci teuikat, hu ju. Bék pakat lôn, hana teumong jak. Maka hinan phon geupeugét donya lé Allah. Meunyoe meunan kiamat donya, tée kiamat nyang keu Meukah nyan ilée phon kiamat. Geupinah Ka'bah lé Allah, geugulong donya. Geuyueb trompet lé malaikat. Watée geuyueb trompet, phum, geuyueb sangkakala. Barulah geugulong donya. Nyan, berarti awai di Meukah kiamat, tanyoe u Blang Rambong teulat trok. Meunyoe na ngon di Meukah, teumeung telepon, telepon keunoe, "Oh, kamoe ka kiamat." Seuôt ureuëng inoe Blang Rambong, "Kamoe nyoe ka siap-siap keunoe plueng u Paya Meuneng." Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha, wa qalal insanu ma laha. Akan troh watée iza zulzilatil ardu zilzalaha, donya geuyok-yok, geuhayôn lé malaikat deungon guncangan nyang maha dahsyat, teuga that-that. Nyan bak watée nyan meugok-gok donya. Nyan watée nyan BMKG beuet jaroe. Barokon beuôk geumpa ipeuteubiet bak buku, ipeuteubiet bak HP, ipeuteubiet bak Google, telah terjadi gempa di Tanoh Mirah, 4,5 skala Richter. Tapi watée trok iza zulzilatil, nyan litée-litée gadôh. Hana meuduek litée lé, teuga that-that. Bak watée nyan, wa akhrajatil ardu asqalaha. Dunia ini akan mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Peue nyang na lam bumoe teusuet u luwa. Manusia-manusia teubiet mandum. Bak kayée uteue macam nyang na beusoe-beusoe bak tée jiulak mandum. Saban lagée tanyoe mabök, taék moto hantom tajak u Banda Aceh. Óh lheueh tapajoh inan mi kocok. Rupanya tabeurangkat keudeh trok lam Seulawah jiputa-puta, rupanya kon mi kocok, ikocok pula lam pruet teuh. Ban iteubiet ijo kuneng iteubiet. Nyan neukalon. Rupanya teuka brat goyang meunan, donya lagée nyan. Sehingga ureuëng-ureuëng inong bak watée nyan nyang mumé 6 buleuen lahé aneuëk bak geudong hana geuthée. Aneuëk miet nyang ubeuet-ubeuet teungku bak jaroe lheueh bak jaroe ma hana yum lé aneuëk bak watée nyan. Uroe nyoe prang di Palestina teungku itik bom lé Israel, buam ureuëng mantong geuteumeung rungkôm aneuëk. Maka na aneuëk nyang meulinggai lam leumueng ma. Tapi watée kiamat donya teungku rhot aneuëk, lahé aneuëk bak geudong hana geuthée. Begitu dahsyatnya kiamat. Mudah-mudahan talakée bak Allah tanyoe bék tateumeung rasa. Rupanya, wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong-gunong lagée gapeuh iba lé angén. Gunong imeu'en lam gampông. Sangkira jeuet tanyong watée nyan tatanyong bak gunong dari pane. Seuôt gunong Aceh Selatan, bang. Ho jak, ya, JJS lah, jalan-jalan sore. Geugulong donya lé Allah. Meunyoe meunan, nyang peurtama, teumpat nyang peurtama Ka'bah. Nyan teumpat nyang paleng mulia. Ka'bah nyan jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Eunteuk na teumpat laén lom nyang jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, teumasok bak gampông geutanyoe. Hebat that gampông Tanoh Mirah nyoe. Na teumpat nyang jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét, tapi nyang disaksikan, nyang deuh kalon adalah malaikat. Maka aneh tanyoe. Na nyang geupeuleumah lé Allah deuh bak malaikat, han deuh bak manusia, deuh bak binatang, han deuh bak manusia, deuh bak manusia, han deuh bak binatang. Na nyang deuh bak manusia geupiléh lé Allah, han deuh bak manusia nyang laén. Cuntoh, geupeugét ileumé kasyaf lé Allah. Nyan ileumé kasyaf. Nyan kasyaf nyan meusoe-soe ureuëng nyang kasyaf. Geubuka pandangan mata hati lé Allah. Cuntoh na deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé ureuëng. Neukalon lagée manok-manok nyan, binatang deuh ikalon azeub kubu lé binatang. Han deuh ikalon lé manusia. Sangkira manusia deuh ikalon azeub kubu, hana ureuëng teuh mugreb bak keudée geujak duek, pasti meuseujid geuplueng. Deuh ikalon, meusideuh takalon azeub kubu, tapi leumo binatang, Maka cit neukalon na manok kadang-kadang, na sidroe ureuëng geupeulara manok. Keuna manok meubarokon teuikong, uk, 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 gét keudeh su manok. Tapi ternyata na manok nyang watée meutikui ulée, krok, krok. Tapike peue keuneuk maté manok nyan. Ulée ka meutikui, tajak tacukéh, bruh iplueng. Rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk meuninggai. Iteupeue lé manok nyan po keuneuk, tapi han jeuet ipeugah. Meunyoe sangkira jeuet ipeugah, awai jih meuninggai ngon po. Ikheun manok droeneuh 3 minggu teuk. Geusok lé po kah siat teuk. Maka iteupeue han jeuet ipeugah. Nyan geupeugah lé Allah Taala, binatang-binatang iteupeue azeub kubu. Nyan ka, ahli nyan neukalon geupeugah bak ureuëng kasyaf lé Allah. Soe ureuëng kasyaf nyan? Na di Aceh? Na. Soe teungku? Teumasok Teungku Chik Tanoh Abée jameun. Nan teupat Tanoh Abée. Droeneuh Chik Tanoh Mirah sagai nan teupat. Tanoh Abée keudeh u Seulimum. Teungku Chik Tanoh Abée teungku. Keulebihan Teungku Chik Tanoh Abée manusia pertama dalam donya nyang sanggup sambot aneuëk bom. Itanyoe nyang na taeu bak filem meunyoe kui sambot aneuëk bom, tapi dalam dunia nyata galom pernah na ureuëng sambot aneuëk bom. Tapi Teungku Chik Tanoh Abée, watée jibom lé Belanda, bum, geugrob geuteugom aneuëk bom. Han beureutoh aneuëk bom lam jaroe. Geucok aneuëk bom nyan dudoe geupulang bak Belanda. Geukheun bak Belanda, "Nyak nda, cok takah pulang." Sampoe uroe nyoe icok aneuëk bom nyan ipuwoe u Belanda ikeubah dalam museum. Kenang-kenangan manusia pertama yang bisa teugom aneuëk bom lam donya. Ya, neukalon hebat Teungku Chik Tanoh Abée, aneuëk bom geusambot, itanyoe boh u rot ateueh ulée teuh, mumang cungke balek rot. Teungku Chik Tanoh Abée, bai lapor lé gob, "Abu, Belanda ka itamong, Belanda ka trok Abu, iho pulan." Geuteubiet ju gét minah kah. Geucok peudeueng Teungku Chik Tanoh Abée. Geutamong lam bak leubue, geucang bak leubue, curah cruh, curah cruh, geureubam-geureubum maté Belanda. Nyan ban keulebihan Teungku Chik Tanoh Abée. Geubeudôh geujak, geupeugah bak unoe, geupeugah bak keumuto, "Keumuto, kamoe hamba Allah, gata makhluk Allah, pat musoh Allah ka itamong, bantu kamoe." Ibeudôh keumuto, ui, lét Belanda. Jikab tam tum tam tum. Peue talawan ma ngon beudé ngon keumuto? Pajan keunong tatimbak? Rupanya payah plueng Belanda talo ngon keumuto. Pakon jeuet lagée nyan? Ureuëng nyan toe ngon itanyoe tajak bak keumuto. Ci jak tre peugah teuka. Keumuto, musoh Tuhan ka itamong. Seuôt lé keumuto, droeneuh peucukôp treb kalong preh. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, soe lom ureuëng kasyaf-kasyaf nyan. Lagée contoh Abu Waila. Abu Ibrahim Waila, teungku. Lôn tuan. Peue ji ié tu? Ié apui peue? Satu. Abu Ibrahim Waila, meunyoe neujak u Waila na jalan saboh lang blang, jalan teupat, hana rayeuk jalan nyan. Ituléh bak ujong jalan, Jalan Abu Ibrahim Waila. Lôn tanyong bak ureuëng inan keupeue iboh nan Jalan Abu Ibrahim Waila. Rupanya bak saboh uroe Abu Waila geujak ngon honda, na ajudan geuh. Ureuëng teungoh imu-u lang blang. Bak watée nyan, geukheun lé Abu tulak honda, lang blang geuyue tulak honda. Ureuëng laén teungoh imu-u ikeubah langai-langai, jak tulak honda Abu dari gampông nyoe tumbôh gampông jih tulak lang blang. Rupanya gara-gara geutulak honda lang blang lé Abu Ibrahim Waila, dudoe ipeugét jalan hinan. Gara-gara seubab gobnyan, artinya gobnyan perintis pertama. Gara-gara geutulak honda lang blang jeuet jalan. Itanyoe tatulak honda ateueh jalan jeuet blang. Meunyoe meunan ék na ureuëng lom model nyan bak geutanyoe teungku, na. Ureuëng-ureuëng nyan, Abu Ibrahim Waila, Abu, teumasok Abu Tanoh Abée. Uroe jih bak geutanyoe na Teungku Chik Awe Geutah. Ureuëng nyan sidroe ureuëng nyang ka pernah berdosa, pernah berdosa, tapi di saat geulakée amphon uroe malam bak Allah, geupeuamphon dosa lé Allah, bisa kasyaf. Ureuëng nyang na dosa geupeuamphon dosa bisa kasyaf, apalagi manusia nyang hana. Ék na bak tanyoe ureuëng hana dosa? Lam kawan nyoe na ureuëng nyang hana dosa? Salah. Lam kawan nyoe ramé that-that ureuëng hana dosa. Andai kata na ureuëng-ureuëng hana dosa nyan tapinah, tayue minah mandum tinggai tanyoe-tanyoe, mungken treun geulanteue ban saboh kawan teuita. Tapi kareuna na ureuëng hana meudosa lam kawan tanyoe. Soe ureuëng hana meudosa nyan? Ipat aneuëk-aneuëk miet nyang ubeuet nyang geutingku lé mak mantong. Aneuëk-aneuëk miet nyang gohlom balek nyan na taklok dosa? Bunoe ka peugah na ka? Tiga-tiga sapeue? Aneuëk manyak nyang ubeuet-ubeuet gohlom taklok dosa. Hana ka hana huköm bak jih. Aneuëk manyak ubeuet-ubeuet nyan, maka aneuëk nyan geupeugét kasyaf lé Allah. Keuneuk kalon cuntoh. Sidroe aneuëk, aneuëk miet ubeuet. Ayah jih guru, ayah jih geumeungajar, keunan u Bireuen geumeungajar. Rupanya teuh beungoh ayah jih sab lheueh geumanoe-manoe seumayang, lheueh geuseumayang suboh, abéh nyan ka poh 6.30 geumanoe-manoe gobnyan keuneuk meungajar. Gobnyan kareuna na aneuëk ubeuet saboh, nyang geucok aneuëk nyan teuh beungoh, dang-dang geubeurangkat geujak meungajar, geupeuék teuh honda geujak peumeu'en lé siat. Watée geujak peumeu'en geupiôh bak keudè, geubloe kueh, teuh dudoe geucok geujok bak mak, geukheun bak aneuëk, "Ayah jak ilée nyak beuh, dada, dada." Aneuëk miet ubeuet, "Dada, dada." "Kiss bye," geukheun lé mak. Geupeugah lé mak, "Kiss bye, kiss bye." Ipeugah lé aneuëk miet, "Muah!" Kiss bye. Rupanya tieb-tieb beungoh lagée nyan. Bak keubeutulan saboh beungoh. Bak saboh beungoh nyan aneuëk nyan teungku iklik sabe-sabe. Hinoe iklik peue imo takheun? Iklik. Meunyoe u Pidie imo. Aneuëk nyan iklik sabe-sabe ilakée seutôt yah. Geubeudôh ayah ka lheueh geujak peumeu'en-meu'en mantong iklik. Ilakée seutôt. Ka lheueh geubloe kueh mantong iklik, geujak bloe kueh laén lom. Ka abéh péng geuh 20 ribée geubloe makanan keu aneuëk nyan. Aneuëk nyan mantong iklik. Ilakée seutôt yah. Kareuna ka teulat geukheun lé ayah bak ma, "Hai, kacok ju keudeh sinyak siat. Lôn ka teulat nyoe, karab teulat lé 5 minét teuk." Rupanya watée geucok lé mak, jitarek jilbab mak. Rupanya jilawan mak aneuëk nyan, ukée jipanyang igaro bak muka ma, brah meugaro muka ma, lhée krek iteubiet darah bak muka ma. Padahai mak barokon cukup hék geujaga muka, skincare. Ata geupeusan bak COD lom. Ban geudong bak kaca ka meugaréh, meubaréh ka mirah. Geukheun bak aneuëk, "Alah, aneuëk meutuwah, keupeue bak muka ka garo? Cukup hék kujaga muka. Tapi pakon ka garo inoe?" Aneuëk diklik sabe-sabe. Rupanya geubeudôh ayah. Geucok honda, geubalap. Trok u Paya Meuneng. Puam, ipok lé HiAce. Muprek-prek maté yah inan bak teumpat nyan. Itelepon lé gob u rumoh bak peurumoh geuh. Lakoe neuh ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geuklik peurumoh ubé raya. Rupanya aneuëk nyang iklik bunoe kon iteupeue ayah jih keuneuk mupok moto. Hanjeuet ipeugah, hanjeuet ipeugah. Padahai na reuncana ineuk peugah, "Ayang, bék neujak, Ayah. I Paya Meuneng HiAce ipreh droeneuh, Ayah." Tapi han iteupeue lé aneuëk nyan, hanjeuet ipeugah, neu-eu peugah Tuhan. Watée di saát ka jeuet ipeugah, hai lagée-lagée tanyoe ka jeuet tapeugah, han tateupeue lé. Geubalek lé Allah. Pakon geubalek? Meunyoe sangkira tateupeue jeuet tapeugah, jeuet peugah dan teupeue, abéh. Meusti aneuëk miet teungku jeuet ipeugah, iteupeue jeuet ipeugah, reuloh. Reuloh. Iteupeue meusti iteupeue. Nyan abéh rahsia ayah ibuka bak ma. Ban geuwoe yah ikheun laju bak mak, "Mak, ayah karab na mak barô." Ayah sabe-sabe geuchat neu. Geuseuôt lé yah bèk kapeugah kon-kon. Pulan, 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 pulan neutuléh pulan. Geukheun yah hana, ka neuhapôh. Nyoe, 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 bunoe ban lheueh neumeurumpok cut ngon sinong nyan hinan neupajoh bu saté lom ibireuen. Ipeugah ibuka rahasia ayah bak ma. Nyang gura malam singoh ibuka rahasia ma bak ayah. Ipeugah ayah, "Ayah, tanyoe pih karab na ayah saboh teuk." Mak sabe-sabe geu-inbox, geutuléh pulan, "Sayang lagi ngapain?" Geuseuôt lé ma bèk kon-kon. Ma meunyoe rahasia ma, rahasia yah itiep malam ibuka, ka hana panyang umu aneuk nyan. Hana, neuku nyan cok listrik kon bak cok jih meuculok, cit lam punggong jih rot taculok. Maka watèe ka jeuet ipeugah, geubalek Tuhan hana iteupeue. Watèe hana iteupeue, ya, watèe iteupeue, han jeuet ipeugah. Watèe jeuet ipeugah, hana geubalek lé Tuhan. Ya, ni. Pakon tanyoe watèe ka rayeuk-rayeuk han item kasyaf lé, ka meulabô ngon desya. Aneuk miet até putéh gleh hana desya. Ureueng hana desya bisa kasyaf. Maka penyebab penghalang desya, kasyaf geutanyoe adalah desya. Desya tanyoe le that desya geutanyoe ngon Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilèe, meunyoe meunan na nyang deuh kalon manusia, deuh kalon, han deuh kalon lé binatang. Meunyoe meunan cahaya nyang ibeudôh teumbôs ban tujoh lapéh langèt, deuh geukalon lé malaikat, han deuh ikalon lé manusia. Nyang peurtama, Ka'bah. Rupanya watèe banjir masa Nabi Nuh. Nabi Nuh pernah terjadi banjir besar. Na deungoe cerita nyan mi? Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong. Ateueh gunong geupeugöt bot, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang khém. Ipeugah bak Nabi Nuh, "Nuh, manyang that kapeugöt bot, ék trok ie keunan." Seuôt lé ureueng laén, "Nuh, nyang keunan ie sang ngon ciriek payah taba." Na nyang gusuk-gusuk bak rueng Nabi Nuh, "Nuh, geutak ilham kah? Ateueh gunong kapeugöt bot. Pajan ibeurangkat bot nyan?" Tapi Nabi Nuh geupeurintah lé Allah, teutap geupeugöt ju bot nyan. Lheueh geupeugöt bot inan, ikalon lé ureueng, hana puas ureueng. Ngon ikheun-kheun diejek-ejek Nabi Nuh bot droe geuh, rupanya dibuktikan lé ureueng deungon perbuatan. Han sép ngon ejekan, beudôh ngon buet. Ibeudôh ramé-ramé, meujak toh ék teulang bot Nabi Nuh. Jak toh ék ramé-ramé. Peugöt pengumuman lom. Pengumuman WC umum dibuka. WC umum. Jak toh ék ureueng lam bot Nabi Nuh, meureutoh-reutoh, meuribèe ureueng jak uroe malam jak toh ék, peunoh ék lam bot Nabi Nuh. Ubé raya bot ék mandum di dalam. Ureueng-ureueng buta, geukheun lé ureueng buta, itanyong lé ureueng bak ureueng buta, "Droeneuh hana neujak?" Geuseuôt, "Hawa-hawa cit, tapi hana kutuho jak." Tanyong lé ureueng teubleuet, "Ma meunyoe kamoe ba neujak?" "Jeuet kujak." Icok ureueng-ureueng buta iba keunan. Rupanya di ureueng buta teuh trok lam bot geutanyong lé ureueng buta nyan. Ka trok ka, ka jeuet toh, toh ju. Geusuet ju i luweue geuh. Gobnyan geupike hana ureueng teuh bah deuh kalon. Padahai geuthat jai ureueng. Ha, geutoh ju, geusuet ju i luweue, ban geuneuk duek, geuneuk tinggong, mupok ngon punggong, ngon bintéh betra, ngon bot bintéh bot. Teuh mupok punggong, teucrup ju keudeh, bum lam ék. Peunoh ék bak muka. Sira geubeudôh meugeurudah-rudah teuk. Puh! Apuh! Keueung. Campli hana céh. Apuh! Phét bacut ôn ubi dah. Dudoe geurahôp-rahôp muka. Teuh geurahôp geusampôh mata. Pép-pép geukheun. Nyang barokon, ék punggong lam punggong. Nyoe kali nyoe ka balek, ék punggong lam mata. Ah, lheueh geurahôp-rahôp, sab, geusampôh-sampôh ban geubleuet, ka teubleuet. Rupanya ka deuh ureueng, oh, ramé lagak. Ka deuh ureueng dum. Ureueng buta ka puléh, nyang capiek reubah ka puléh geuh nyan. Meuwoe-woe teuh. Watèe woe tanyong lé gob, "Hai, nyang ka timang that ka neujak, ka puléh ku. Pat meuteumé ubat, lam bot sinoe." Puta keu ubat. Seuôt ureuëng bék mayang, geuseuôt lé ureuëng capiek, nyoe lôn-lôn ka puléh. Geuseuôt lé ureuëng supak, lôn-lôn ka puléh. Biet mandum, mandum ka meungaku kah. Meunyoe meunan ék lam bot Nabi Noh jeuet keu ubat. Beudôh, jak teuramé-ramé, kajak cok ék teuma. Ka peugét peungumuman lom. Uroe nyan peungumuman, WC umum dibuka. Nyoe ka balek, peungumuman, rumah sakét umum dibuka. Jak ramé-ramé jak angkot ék, puwoe ék. Saboh-saboh umpang sapo. Kita nyang lego, puta nyan, ubat, ubat, ék. Na nyang ka teulat trok. Watée ka teulat trok, gobnyan ka hana lé, ka pép-pép. Geukheun. Lagée-lagée nyoe. Model-model nyoe dum. Tena keudroe tuwoe keu gob. Mbék ôk hai keubah. Ndak meudeh hana keubah ék kreueh, ék cirek hai keubah. Geukheun lé ngon sidroe teuk, adak tampép-pép, hana lé barang. Man kiban cara man, peu kiban cara, tacungke talalungki. Seuôt sidroe teuk, adak tacungke pih habéh teubiet. Man kiban cit, jak angkot ié tarah. Peue angkot tu ié ramé-ramé, rah, rah, uet, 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 uet. Rupanya cok ija lap. Pasoe lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca mantong. Keu mak ku batok ka 3 minggu hana glah-glah." Puwoe rumoh, trok rumoh, jieb di ureuëng. Nyoe lah teugar. Meukilat betra Nabi Noh, dudoe iut uroe malam lé ureuëng. Seucara akai ngon logika, hana mungken gleh ék nyang na lam bot Nabi Noh. Rupanya watée ka gleh mandum, Allah geupeurintah, "Noh, ék lam kapai." Pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam kapai, donya lôn keumeuk peulham. Dalam riwayat, Nabi Noh 100 thon geudakwah, 100 droe ureuëng meuiman. 10 thon sidroe ureuëng meuiman. 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Teumasok peurumoh-peurumoh droe geuh ngon aneuëk droe geuh han meuiman. Masya Allah, Nabi geutanyoe 23 thon geudakwah, Nabi tanyoe teumbus dakwah Nabi dari Arab trok u Tanoh Mirah. Padahai Nabi hantom geujak u Tanoh Mirah. Tapi ipatéh lé ureuëng keu Nabi sampai malam nyoe ipeugét maulud Nabi. Rupanya hebat that Nabi tanyoe. Nabi Noh teungku, aneuëk ngon peurumoh droe geuh han meuiman. Geuyue ék ureuëng mandum ék lam betra, donya geumeuk peulham lé Allah. Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam betra. Rupanya watée ka abéh ék ureuëng geujak, geujak tanyong lé Nabi Noh bak ureuëng-ureuëng agam. Ureuëng agam ka abéh mandum, geuseuôt lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka. Ilée man na ék. Nyoe ho ngon sidin dua. Sidon hôi jak. Umpak ngon idolah. Iraman hôi. Umpak ngon imaé. Ilam cah na ék. Umpak ngon si Ali." Rupanya ka abéh geutanyong mandum, geutanyong, "Aneuëk lôn na ék si Kanaan?" Aneuëk Nabi Noh beunama Kanaan nyang agam. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kamoe pakat na, tapi keudeh ijak. Hana item jak keunoe." Brum ie mata Nabi Noh. Geubeudôh geutanyong bak ureuëng inong, ureuëng inong ka abéh mandum. "Ka. Kak Ti na geuék. Umpak ngon Fatimah. Sini na ék, sini nang Bang Din. Na umpak ngon Nabon." Kak Bunsu peurumoh Bang Leman. Na. Abéh geutanyong ureuëng inong mandum, geutanyong, "Peurumoh lôn na ék?" Geuseuôt lé ureuëng inong, "Kamoe pakat na. Tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Brum ie mata Nabi Noh. Geubeudôh Nabi Noh geudong bak bot, meugeuhôi teuk aneuëk geuh. Ya! Itu na. Kreng-kreng. Takot itu nonton. Ya Wahai aneuk lôn, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Na beuhi beudôh bulée keuh? Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai teun, meukré-kré thon. Buka. Ya bunayya, hai aneuk lôn, irkab ma'ana, keunoe ék sajan lôn. Wala takun ma'al kafirin, gata bék sajan ureuëng kafé, aneuk. Eu aneuk, eu, bang até jantong, jak sajan lôn ék lam beuntrang, bék lé tadong ngon ureuëng gampông tan jituri Allah Ta'ala. Wahai anakku, keunoe jak. Seuôt lé aneuk Nabi Nuh di lam kawan nyan. Ayah! Neujak aju droeneuh. Lôn keumeue ateueh bukét. Aneuk, bukét-bukét lham. Han, ayah. Lôn ék ateueh gunong. Gunong-gunong lham, aneuk. Han, ayah. Kuék ateueh bak kayée. Bak kayée lham, aneuk. Han, ayah. Keunoe, aneuk. Keunoe, ayah. Teunyata teugeue Nabi Nuh, ipakat Nabi Nuh keudeh. Brum ru ie mata Nabi Nuh, geukheun lé Nabi Nuh, "Wahai anakku, dulu kita hidup bersama, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja. Ayah begitu cinta kepadamu, Nak. Tapi hari ini apa yang terjadi? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Ayah ke kanan, engkau ke kiri, Nak. Kita tidak akan mungkin bersatu kembali. Ini pertemuan terakhir kita, wahai anakku. Di dunia pertemuan kita terakhir, sampai di akhirat kita tidak akan berjumpa lagi. Aneuk, eu, ka han kameuiman, aneuk, eu, noe lôn ngon gata, aneuk meutuah. Selamat tinggai, aneuk. Selamat tinggai. Selamat tinggal, anakku. Eu, noe pertemuan tanyoe." Weueh that até Nabi Nuh. Geubalek keue Nabi Nuh meuhôi teuk peurumoh. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia." Rupanya geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh. Meunyoe bahasa geutanyoe, bahasa geutanyoe. Meunyoe bahasa tanyoe, nyoe lakée meu'ah bahasa tanyoe. Bang Noh. Hai bahasa tanyoe, bék teuka peugah lôn jak peugah keu Nabi Bang Noh, ka viral lom kée, siap viral kée. Tadeungoe pih. Tadeungoe teuk gob komen, lé pupui komen. Itu engkau nyang keu Nabi kheun Bang Noh. Kah bangai ka deungoe. Meunyoe bahasa tanyoe lôn peugah. Geukheun bak Nabi Noh, "Neujak ju droeneuh, lôn keuneuk jak sajan Kanaan. Lôn keumeue ék ateueh gunong, gunong-gunong lham. Han. Lôn ék ateueh bukét, bukét lham. Lôn ék ateueh bak kayée, bak kayée lham. Han." Brum ie mata Nabi Noh. Rupanya geukheun lé Nabi Noh, "Wahai adindaku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi apa yang terjadi hari ini? Kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Aku ke kanan, engkau ke kiri. Oh my darling, goodbye." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Noh, "Göt-göt panyang iku, geulungku panyang mata." Sehingga lham aneuk Nabi Noh ngon peurumoh Nabi Noh dalam ie raya. Meunyoe meunan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu daripada api neraka. Mangat that tajaga aneuk gob bak tajaga aneuk droe. Mangat that tajaga peurumoh gob ngon tajaga peurumoh droe. Mangat that tajaga ayam manok potong nyang na 5000 boh ngon tajaga aneuk saboh. Payah that bak tajaga. Ilôn kok weueh lôn malam nyoe lôn kalon na ureuëng tuha dua goe meuteumeung piala. Artinya, neudeungoe ilée. Nyang weueh lôn na neuteupeue, artinya bandua goe, bandua boh aneuk geuh nyan jiteumeung cok juara. Cukup bangga kan? Cukup bangga kan? Aneuk-aneuk geuh nyan bandua boh na lam dayah, bandua boh icok juara lé aneuk geuh nyan dua goe. Yah, nyan bangga jeuet keu yah teuh piala beuna. Beutingat neuh keu gurée. Oh, neuh droeneuh dua boh piala, neujok keu teungku saboh. Gara-gara teungku, gara-gara pimpinan dayah, geupeurunoe aneuk geuh nyan, kok carông aneuk geuh nyan. Pimpinan dayah meuthon buet geuh nyan simalam, dua boh piala. Nyan lôn weueh ku. Rahom neuneukhem. Nyan payah that teungku bak tajaga. Maka uroe nyoe ci neukalon teuh aneuk-aneuk tanyoe ka mulai karam cit, lham cit. Uta lham jih kon karam lam ie, tapi karam iman. Peurumoh tanyoe karam iman. Ci neueu contoh karam tanyoe uroe nyoe. Ai, icot iju, masjid nyang pat blah rat noe, lapangan blah rat deh. Seupôt imeu'en bola, aneuk miet tanyoe bak lapangan. Meujan-jan poh 6 seupôt hana ipiôh lom. Watée ibang di masjid, ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Tabeudôh tadong bak pintoe masjid. Tahôi aneuk bak lapangan bola, "Aneuk, oh! Ayah bak pintoe masjid." Iseuôt lé aneuk bak lapangan bola, "Ayah, lôn bak gon bola." Keunoe aneuk. Keunoe ayah. Han kajak keunoe teulah aneuk. Han neujak keunoe teulah ayah. Final. Uroe nyoe tanyoe lawan Paya Bieng. Meusi contoh. Benti lah awak Paya Bieng kai preh droe kulom. Tanyoe lawan Bireuen, tanyoe lawan Cot Bada, ya. Tapakat jih meuseujid, jih mantong lam lapangan bola. Andai kata saboh-saboh gampông na ureuëng 300 boh KK, 300 boh. Geubeudôh 300 nyan ban 300 geujak u meuseujid, 300 droe ureuëng ka na u meuseujid. Sira geujak lakoe geuba peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Bujak tajak u meuseujid," geumat bak jaroe peurumoh. Sama deungon 300 droe ureuëng meunyoe ban 300 boh KK geupakat peurumoh, 600 droe ureuëng ka na u meuseujid. Geupakat aneuk saboh mantong lam rumoh bék geuba mandum, sidroe geuba aneuk. Sama deungon saboh rumoh lhée droe geujak u meuseujid, 3 kali 3, 900 droe ureuëng na meuseujid, han lôt meuseujid. Tapi teunyata tapareksa lam gampông kon 900 lam meuseujid, 9 droe geulam meuseujid. Nyan cit lhée geulam meuseujid. Meuseujid tanyoe nyang na di Cot Iju, meunyoe na watée mugreb, meutamah ngon ureuëng ipiôh-piôh lewat bak jalan. Meunyoe suboh lagée haba nyan, meuseujid tatamah laju-laju, sapanyang laju ureuëng lagée haba nyan. Meutamah sab maju laju-laju, ukeue jak sab keudeh ka bak binéh mimbar ureuëng tinggai. Meunan cit lam gampông neueu payah. Tapakat peurumoh teuh. Watée seupôt iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Meunyoe ta-azan lagèe nyan, teuh ureueng jak keu trok peudada kalau habéh. Ha. Ya kan? Nyang ban di Aceh ureueng azan, that panyang-panyang nafah. Ya Arab pane panyang ya azan. Ya Arab meugöt ta ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng hana meuseujid. Ya Aceh. Hayya 'alal falah. Meunyoe keunoe ureueng panyang tu, cukôp panyang. Uma kok laga. Kurang 30 menit azan mantong. Teuta ureueng that tapi. Igop ya Arab meulagak ta ya azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng han lôt meuseujid. Buka, itanyoe lé ya azan, tabeudôh tadong bak pintoe meulasah, tahé peurumoh, peurumoh, oh. Lôn bak pintoe meulasah. Geuseuôt lé peurumoh lôn bak keureupôh iték. Aneuk iték dua aneuk teuk hana iwoe. Aléh keucok ie ceurapée. Rak-rak uroe takheun teupok teungoh beucok keu gata-gata. Ilôn pih geuthat that treb ka hawa kuota 2023. Meunyoe meunan kai lé, nyang peureulée peugah kon keu Nabi Nuh. Watée banjir nyan raya that banjir ngop, rupanya Ka'bah geucok geupinah lé Allah, geupinah Ka'bah. Sehingga dudoe di masa Nabi Allah Ibrahim. Neukheun lé Allah keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, bangun Ka'bah keulayi." Beudôh jak peugöt Ka'bah keulayi. Rupanya geukheun lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn peugöt ya Allah, bak dasar droe, bak pondasi droe. Hana lôn tupat ya Allah, pakat Ismail, Ismail jak. Hana lôn tupat ya Allah, ci kalon u langét." U langét kalon, geukalon lah u langét lé Nabi Ibrahim. Deuh lah awan hitam meutumpôk. Seutôt awan nyan. Maka awan nyan ijak, awan bacut-bacut geuseutôt lé Nabi Ibrahim. Akhirnya trok bak pondasi Ka'bah, jibeudôh cahaya. Maka hinan lah geubangun keulayi Ka'bah lé Nabi Ibrahim. Bangun, bangun, bangun Ka'bah. Teungoh geususun-susun Ka'bah, geuék manyang. Rupanya na batée sineuk. Kareuna han trok lé ka manyang, geucok batée nyan geupeuduek, geuék Nabi Ibrahim ateueh batée nyan. Watée geugilho batée nyan, ilôb gaki Nabi Ibrahim lam batée nyan. Sab leumiek batée, maka batée nyan geuboh nan Makam Ibrahim. Mak geutanyoe, ayah geutanyoe, watée tapeugah makam, geupike kuburan. Padahai makam kama berdiri, makam tempat berdiri, bak geudong Nabi Allah Ibrahim. Rupanya geucok batée laén lé malaikat. Geupeugah lé Allah Taala, "Ibrahim." Malaikat, "Soe aneuk, ya Allah, dan Tang hi aneuk Palestina ka aneuk nyan." Ho mak. Neucok tiga aneuk nyoe. Ubena ureueng mandum nonton aneuk droeneuh hana soe nonton lôn. Keunoe ka eu kah lom na aneuk peubuet keunan ka eu. Peue ka eu aneuk miet ubeuet kah treb mantong ka beuet lé beumalem. Ka. Keunoe eu ka. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, na lôn ya Allah. Tacok aneuk batée sineuk nyang na lam syeuruga, tajok ubak Ibrahim, tayue peuduek bak sagoe Ka'bah." Geucok lah batée nyan lé nabi, lé malaikat, geujak peuduek bak sagoe Ka'bah, geujok bak Ibrahim, geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Batée nyan geuboh nan Hajar, aneuk inong Hajar Aswad, agam na ikheun Hajar Jahannam. Hajar Aswad. Hajar batu aswadun bersangatan hitam, ya kan? Ha. Ha? Oh, hitam kling. Nyang keujeuet ibadat geutanyoe meunyangkot ngon batée. Nyang keujeuet udeb tanyoe meusangkot ngon batée. Sini udeb tanyoe meusangkot ngon batée. Mak tanyoe jameun watée lheueh geupeulahé tanyoe nyan reutak-reutak neudara nyoe hana peue tapeugah, hana teuingat. Watée jameun uroe jih ureueng inong asai meulahirkan, meunan meulahirkan, geucok batée teungku ubé boh u teupuliek. Geutot batée nyan. Teududoe ka meunyum peusam-peusam bacut batée nyan geubalot ngon ija. Geubalot ngon ôn lawah. Geubalot ngon ija meupadum lapéh dudoe geucok geupeuduek bak pruet. Nya, nyoe jameun uroe jih. Nya, geuboh nan ureueng madeueng. Nya, geupeuduek batée bak pruet nyoe mi kan. Bèk ka seuôt kah, kah golom. Ureuëng inong awai. Uroe nyoe hana lé tanyan karena kana gosok listrik. Tinggai culok cok bak bintéh, su'um, teuka jih ka su'um, meutat, maté keudroe otomatis. Nah, meunyoe hai tem maté gosok, ya maté ureuëng theun lah. Batée, ci neueu. Nyang peurtama, ban lahé tanyoe geucok batée geupeuduek bak pruet. Bak pruet mak teuh, kon bak pruet tanyoe, meunyoe bak pruet tanyoe keumah teuh. Tabeudôh tajak bak dapu. Rupanya bak dapu jameun na batée lhée neuk. Geupeuduek batée lhée neuk, siap, nyang lhée neuk batée geupeuduek beulangong, geupeuduek kanot. Nyan batée nyan geuboh nan batée seulungkée. Nyan meunyan karah na ka teupeue lé ka. Batée ureuëng inong, ureuëng agam, bahasa Indonesia. Seulungku ju. Ka, maka batée cit. Alheuh nyan lheueh geupeuduek bu beuna kuah, tapajoh bu beuna kuah. Artinya kuah nyan harus diproses beuna asam. Ya, meunyoe meunan asam nyan geupéh ngon batée cit. Uroe nyoe kan na batée, batée mupéh. Nyan, mungken uroe nyoe nyan karah hana itu'oh lé aneuk miet. Jinoe ka na blender. Uroe nyoe tinggai cok campli, cok boh tomat, plum, meuju keunan, teugan blender, brum, tinggai takheun nyang meunyoe hana céh, kupeucéh kah. Uroe jih awai batée mupéh. Ha, batée mupéh siap, geupéh, geutulak lé ukeue, asam ukeue mandum. Jih hana jeuet pakai iga trét. Geukot asam, puak u likot, ho kajak keunoe ukeue. Teukeunong boh asam tunti, gét tajak jalan becek, meugunoe meusiriek keudeh lé. Teukeunong boh tomat, hana tu'oh peugöt, makin tasintop ipoh laén. Teukeunong lada, keurutam, keurutum, keurutam, keurutum, lagée moto giling, ipéh beskot nyan. Jameun. Kali nyan siap geukuet nyan pum lam beulangong. Ha, wai. Uroe jih kon geuramah santan lom, siap geuramah santan, ureuëng inong ramah santan. Ha, nyang keujeuet kamoe agam sabe-sabe pajoh ié rhah jaroe peurumoh. Nyang gura peurumoh kon ukée geuh ka teusuet ukot luwa teuh. Alah, bék taingat-ingat ata nyan. Ha, ukée geuh ceumeukam, igob bak aki geuh nyan bak jaroe. Geuramah, siap geuramah santan geucok, siap geugeulawa keudeh. Keureumeue geuramah lé lom. Teungoh geuramah-geuramah ka gatai ulée. Gayong ié bak jaroe wie, ramah santan jaroe uneuen, gatai ulée, geubeuet siap geugaru. Bak geugaru ulée rupanya santan itreun ri rak singkée brum lam beulangong. Soe keuneuk pinah? Beudôh kamoe agam pajoh. Peugah lom bak gob, peurumoh lôn magun payah talieh singkée, kiban han talieh ié singkée kali tapajoh. Maka jameun ci neukalon na batée geuboh nan batée mupéh. Ha, uroe nyoe ka di, karena kecanggihan zaman, barokon ngon dapu nyan, uroe nyoe ka na kompor gas, pam, bum, hu. Ya, ka batée. Alheuh nyan tanyoe peureulée beutajam sikin, beutajam parang, beutajam cangkôi, beuna batée meuasah, batée. Ci neueu nyoe meuhubungan ngon batée mandum. Tapeugöt rumoh, uroe nyoe ngak kong rumoh beuna batu cit, batu ba, hubungi Imum Syik Cot Ijo. Hai peureulée bata keumak nyan tu, ya kan? Oh, beuna ngak kong pondasi, beuna lom batée koral. Ngak kong bintéh, beuna kerikil dan sebagainya. Batée cit, ci neueu batée mandum. Kamoe agam ngak meuhi PD bacut. Na incin, bak incin pih na batée. Na batée giok, batée solar, ya, giok solar, teuh geutumbok peurumoh iteubiet pertama. Batée. Alheuh nyan na ureuëng geutreun lam krueng buet geuh nyan geujak kut batée. Uroe geukut batée, malam geuduek bak keudée kupi geupéh batée. Puam, ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée, ék ma kah, ék ma kée. Pluk maté geuh bak geupéh-péh batée, rupanya jak geutamong lam kubu, bak ulée sineuk, bak gaki sineuk pih na ba, ineuk i teutot lom lé batée. Watée ibadat geujak bak Ka'bah pih na batée, batée Hajar. Watée beurangkat u akhirat, teunyata meunyoe maté gobnyan lam ibadat, Meureumpok ngon batée Hajar Aswad dalam syuru. Meunyoe tamong nuraka, lam nuraka, asoe nuraka waquduhan nasu wal hijarah, asoe nuraka pih manusia ngon aneuëk ba, ternyata hana putôh hubungan geutanyoe ngon batée. Ka, rupanya lheueh geupeuduek Hajar Aswad, Allah geukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tahôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya nyoe tayue jak keunoe tayue tawaf." Geuyue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, adak pih lôn hôi hana mungken deuh ideungoe, ya Allah. Awaknyan jiôh ideh di Blang Rambong, ya Allah. Awaknyan jiôh di Tanoh Mirah, awaknyan di Paya Udeueng, di Paya Meuneng, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, han deuh ideungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas lôn peudeungoe." Maka bak watée nyan geudong Nabi Ibrahim, ubena nan manusia lam donya teuhafal pada Nabi Ibrahim. Watée nyan geudong geuhôi teuk mandum lé Nabi Ibrahim, meusi meugeuhôi meunoe, contoh, Abdullah, nyoe ubena Abdullah lam donya. Rusli, Nurdin, mandum geuhôi keunoe, keunoe. Geuyue hôi lé Allah dua droe. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka udeb. Nyang keudua, ureuëng nyang galom udeb. Nyang peurtama, ureuëng nyang ka udeb lagée tanyoe. Nyang keudua, geuyue hôi ureuëng nyang galom udeb. Soe nyang galom udeb? Nyang mantong lam rahim mak. Mantong lam sulbiyah nyang geuyue hôi. Artinya, ureuëng nyang ka maté hana geuyue hôi lé. Maka geuhôi. Watée geuhôi nyan iseuôt, soe tukang seuôt? Nyawöng geutanyoe seuôt. Ban geuhôi pulan bin pulen, iseuôt lé nyawöng, "Labbaik, labbaik." Maka ureuëng teuh geujak u Tanoh Suci geukheun ata nyan, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika laka labbaik." Ya, labbaik. Kami penuhi, ya Allah, panggilan-Mu. Rupanya hadirin yang berbahagia, watée geuhôi Nabi Ibrahim geuseuôt lé ureuëng, "Labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "U." Nyang meunurot geu u. Na ureuëng tangga bangkala ilom tu, aci neuci ilom. Iék sang nyoe, apui iék keudroe. Ka hana nyaman lé. Efek nyang cit, efek bubut. Satu. Ka abéh. Ka, rupanya mi, nya na ureuëng geuseuôt, "Oh," meunyoe basa tanyoe, "Labbaik," sigoe. Maka sigoe geujak u tanoh su, na ureuëng dua goe geuseuôt, meunyoe basa tanyoe, "Oh, oh," dua goe geujak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe geujak. Maka na ureuëng nyang tujoh goe geuseuôt, tujoh goe geujak. Ilôn nyang meupikiran, lôn kon lagée Abu Paya Pasi nyang kiban cara geuseuôt. Sabe-sabe geujak geuh. Sabe-sabe geuwoe haji geujak, umrah geuwoe lé geujak lé. Nyan sang geuh nyan lagée ureuëng Samadiyah ju geuseuôt, empat, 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 sabe-sabe geujak geuh. Na ureuëng rupanya watée geuhôi hana seuôt-seuôt. Maka hana geuteumeung jak, kaya, cukôp kaya, hana meuteumeung jak. Tapi nyang aneh, óh lheueh geutreun Nabi Ibrahim, meunan geutreun Nabi Ibrahim, ibeudôh Iblih. Idong Iblih bak sagoe Ka'bah jih pih hôi. Pulan ben pulen, geuseuôt lé ureuëng, "Oh," na ureuëng seuôt. "Oh, cuda, oh, kak, oh," geuseuôt. Rupanya ureuëng nyang ihôi lé Iblih nyan pih meureumpok jak u tanoh su, gobnyan meuteumeung jak u tanoh suci. Maka ureuëng jak u tanoh suci na panggilan Allah, na panggilan Nabi, na panggilan Iblih. Nyang panggilan Allah nyoe keu geuboh nan haji mabrur. Pat tanda haji mabrur? Watée geuwoe ideh meutamah taat, meutamah saleh, barakon kriet, putôh ubena bulée kriet. Nyoe hana lé kriet. Barakon nyoe basa tanyoe hana tupi bak ulée, nyoe ka na tupi. Barakon hantom ija krông, nyoe ka meuija krông. Ka seuring bak majeulis taklim, nyan tanda haji mabrur. Tapi na panggilan Iblih teungku. Maka geujak keudeh panggilan Iblih. Ci neueu na lakée meuáh contoh ureuëng inong kadang troh keudeh, rupanya u Tanoh Suci geujak cit. Bandum na jai artis-artis jak u Tanoh Suci nyoe kan. Artis tapi watée iwoe deh puta perubahan. Hana sapeue pih. Teutroh keudeh meuhalangan, paih troh u Tanoh Suci paih halangan, mong blaih uroe halangan. Igob itawaf, igob isa'i, gobnyan geuéh lam hotel keudroe. Abéh halangan meusambong ka ciret. Mong blaih uroe ciret. Geuwoe ka keudeh igob ipuwoe pahala, ipuwoe nyoe, gobnyan geupuwoe pampers. Meunan troh keunoe tatanyong bak gobnyan kiban hajah, alhamdulillah. Ukob mangat-mangat makanan ya Rab, makanan empeuen geujak peugah bak nyoe. Hajah, hajah, teuta-eu kacamata, ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Bak babah, bak igoe keunong kawat lom, pakai kawat gigi. Yum kawat nyan 15 juta. Igob 15 juta ipageue lampôh ngon kawat, igob nyang geupageue babah. Bék tamong manok. Tapi ternyata ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, ubena manok plup u dalam mandum itamong. Silop-silop tinggi keunong, kon hanjeuet silop tinggi, nyang beugeujak silop tinggi keunong iluweue legging lom. Hajah. Teugeujak meunan hanjeuet meugeuntot, teugeutôh hai teubiet geuntot. Nyoe nyang panggilan-panggilan Iblih lagée nyoe cukup yo teuh. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, nyoe Ka'bah nyoe jibeudôh cahaya teumbus u laôt droeneuh. Ka, saboh. Nyang keudua, na teumpat, neu donya hina geupeumulia teumpat di Tuhan. Selain daripada Ka'bah, teumpat nyang paleng mulia masjid. Al-Masjid Baitullah. Masjid juga rumah Allah. Maka masjid mulia. Mulia gampông tanyoe na masjid. Maka masjid cahaya teumbus u langét. Na ureuëng kheun, "Hai Teungku, keupeue raya-raya that peugét masjid?" Hanjeuet kheun keupeue raya-raya that peugét masjid. Meunyoe bék raya that peugét masjid, puta cit taneuk peugét unoe beuraya, lapangan bola, stadion, teumpat futsal tapeugét. Peugét masjid beuraya, karena dalam masjid nyan na dua boh makhluk Tuhan nyang hana teubiet-teubiet lam masjid. Nyang peurtama, jin Islam. Nyang keudua, nyan lam masjid sabe na. Maka lam masjid na malaikat. Dalam masjid na jin. Geuseuôt lé ureuëng, "Ék na jin lam masjid?" Meumasjid jin pih na. Sama langan na masjid jin di Arab, ikeue Masjidil Haram nyan na masjid jin lom. Na jin jameun itamong Islam, yue peugét masjid bak Nabi, geuboh teunan masjid jin. Ya, malah na nyang luar biasa, na jin peugét masjid lom. Masa Nabi Sulaiman ibeudôh jin-jin, itrilop lam laôt, yak kuet batée mandum ipeugét masjid geuyue Nabi Sulaiman. Jin awai, icok batée lam laôt ipeugét masjid. Jin lawét nyoe icok batée masjid ipeugét rumoh ma jih. Entée tapeugah meunan muphom keu panitia kon, lôn panitia masjid. Uroe nyoe lagée abah nyan teken kamoe panitia 100 juta, teutrok 70, 30 ho, ibagi-bagi lé jin lempap nyan. Tapeugah nyan tantang ka tapeugah keu gob, padahai cit nyoe gob nyang pajoh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan lam masjid na jin, nyang keujeuet ureuëng na meupaké teutrok lam masjid, teungeut ureuëng lam masjid, uroe Jumat na ureuëng han teungeut di rumoh teutrok masjid teungeut. Ikeue lam geuduek nyang tapike tantang khusyuk that, gobnyan rupanya meugroe-groe. I teungku nyang pidato meuapui-apui, gobnyan meu-ie, gobnyan gob meuapui, gobnyan meu-ie, meurijoh-rijoh ju ie teubiet. Abéh khutubah tiga, beudôh seumayang, tadayong puta khutubah bunoe, meusikrek aneuk deungoe. Geujak éh meuseujid. Ya, neukalon. Na ureuëng nyang aneh lom, gob ibaca khutubah, gobnyan gadôh gasa-gasa incin bak tapak aki keudroe. Teuh geuteubiet itam tapak. Na, ya kan? Na kan? Ha, na nyang peungalaman lam kawan. Maka dalam masjid na jin, ka, dan na malaikat. Maka masjid teumbus cahaya ban tujoh lapéh langét nyang na deuh kalon malaikat. Padum boh ka? Dua, Ka'bah ngon masjid. Nyang keulhée, teumpat nyang ibeudôh cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran lam rumoh nyan, atau ureuëng nyang baca kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Man tamita teuk rumoh nyan, pat tamita lom. Payah ka. Meunyoe meunan uroe nyoe nyang na di Aceh, nyang keuh kan dapu hai mi. Droeneuh meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh awak nyan seuôt. Dapu. Dayah. Jameun di Aceh rata ureuëng baca Quran. Di meuseujid, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim. Ya rata jameun bak meuseujid. Uroe nyoe pat takueb lom nyang keu dayah nyan tinggai. Di dayah na baca Yasin kan? Baca. Keu jeuet laba aneuk-aneuk teuh na baca Yasin. Iwoe kadang-kadang malam-malam sigoe-goe geuteulepon lé ayah i gampông. Telepon lé mak i gampông, "Assalamualaikum." I blang blah deh glah 8 barô jeuet pakai HP, i blang blah deh. Glah 8 barô jeuet pakai HP. Telepon, "Assalamualaikum, gurée." "Waalaikumsalam." Aneuk geuh glah 6 barô. Neupeugah sigoe bak si nyak lôn, neutulông yue woe sigoe. Ilôn pulen gampông, aneuk lôn teungku. Ayah brat sakét, ka sigoe minggu hana leupah makanan. Teungku peugah sigoe neuyue woe. Gét, gét. Pengumuman Teungku Pulan bin Pulen harab keu posko ilée siat. Droeneuh amanah ayah, amanah mak droeneuh malam nyoe, droeneuh payah woe. Ibeudôh aneuk tanyoe meunyoe na bak dayah seunang até teugeulom pulang misa malanga. Ibeudôh teungoh malam, ai mi meutuwah ilakée idin icok kitab, ipasoe lam tah. Iseutôt moto hana péng, iék ju moto, ikheun bak moto rayeuk, "Bang, ho, langsa meusi keudeh gét kamoe." Iék ju keudeh u dalam, itanyong lé keunet, "Mang tah ongkoh dek?" "Padum bang langsa?" "70 dek." "Oh ma nyang na péng 50 bang." "Uma hanjeuet nyoe dek?" "Hai bang, meunyoe hana hanjeuet bang, lôn peugala kitab keu droeneuh. Nyoe pat kitab lôn peugala, lôn keumeung woe ayah lôn sakét." "Bak bangku tempe jeuet dek?" "Bak bak ban jeuet tempe. Pokok jih trok kuwoe. Lôn peugala kitab nyoe pat keu droeneuh." Icok kitab milop teuk lé keunet. He, ilop-lop, ikheun lé keunet, "Hana gamba keu dek?" Upane gamba lam kitab di keunet lempam nyan pih. Ibeudôh aneuk teungoh malam iwoe. Troh u rumoh, ban troh u rumoh, itok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubeudôh mak, "Waalaikumsalam." Buka pintoe lé mak. Ibeudôh aneuk iteugom bak jaroe mak, icom. Iteugom bak miang ma, icom. Icom bak dhoe mak. Leupie dada mak lagée meuculok lam kulkas keudeh. Mangat até, itanyong lé aneuk, "Ayah ho mak?" "Ayah i dalam aneuk meutuwah. Ka sigoe minggu hana leupah bu ayah." Tamong dalam ayah mata ka meumandang meunan. "Assalamualaikum ayah." Rupanya icom bak dhoe ayah. Itueng ie seumayang, dan kulang seupôt nyan laju ngon lilén di rumoh. Lampu hana. Tapi karena ka biasa jih bak dayah. Yasin, ipet mata hana payah eu lé, "Wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalin." Trok bak, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Ieu bak ayah ka laén, mata ka meumandang, dada ka meugeulumbang, tanda-tanda keuneuk woe bak Allah. Ipeuratéb, "La ilaha illallah." Atau paleng kureueng, "Allah." Geuseuôt lé ayah, rupanya game over. Meuninggai. Is dead. Tahu is dead? Is dead. Duduk di keudè makan kerepet, mati lampu teumamus karet-karet. Bahasa Inggris. Seunang até. Masya Allah. Iwoe aneuk di Samalanga. Ipuwoe syeuruga. Igob iwoe aneuk i Samalanga, ipuwoe adèe ka na. Ibeudôh aneuk ijak u meuseujid ka suboh, iazan di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Trok Teungku Imum. Abéh azan geutanyong lé Teungku Imum, ka trok kawoe nyak, ya. Pajan kawoe, bunoe, poh 3 malam trok. Kiban keuadaan ayah? Teungku Imum, ayah ka geutinggai geutanyoe. Pajan aneuk? Saat nyoe lam 4.30. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Beudah aneuk dong Teungku Imum, idong aneuk nyan lom Teungku Imum. Abéh lheueh meuratéb beungoh geubeudôh Teungku Imum geucok kayèe geupéh tambo. Hai tambo ureueng maté kan trép. Meunyoe hana trép, ipike lé ureueng gotong royong. Panyang jih tambo ureueng maté. Hai pokok jih lom deungoe piôh hék siat. Ngon dakwah ka hana piôh-piôh hék jih, ka hana reklame bak TV, nyoe na reklame, "Minumlah La Segar." Ka jieb La Segar, ka piôh siat. Lagèe pura-pura dakwah. Bak dayah yue dakwah, iroe ku meunyoe kuteupeue bak dayah meukutem. Iroe ku meuramah jadwal, padahai 4 malam jih bak lheueh bak Teungku Sulaiman inan. Nyoe jadwal Teungku Nawi jok, hana jak ju bang nyan, leupah lôn toe-toe that. Bèk hana jak oh bang nyan, meuteutée kujak empat bak Teungku Sulaiman, empat inoe that meuramah iroe ku. Arak hana kuteupeue peugah lé, ya tak woe keudiak. Bukai lé. Hana eu bahagia teuh kareuna aneuk. Ya, beungoh geupeugah pengumuman lé Teungku Imum. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Blang Rambong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teungku Hasan bin Husein ka geuuroh paspor geujak u nanggroe laén. Hai ka meuninggai. Uroe nyoe akan dikebumikan. Nah, meunyoe na aneuk singoh, rupanya aneuk nyan nyang seumanoe, jih seumanoe, jih peugafan, jih treun lam kubu lom, ipreh yah, bismillahi millati wa ala rasulillah. Ipeutreun yah lam kubu, icok tanoh ireuga-reugam lhèe boh reugam. Ibaca minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum atau inna anzalna, ibaca ipruh bak tanoh, ipeuduek bak lipat teuôt, ipeuduek bak keuôt, ipeuduek bak ujong gaki. Geutakhfif azab lé Allah, geupeupré azab, geupeuringan azab ureueng lam kubu. Nyan kalon aneuk, itelkin lé aneuk lom, masya Allah. Ubena ureueng nyang dong geukalon até aneuk nyan mandum geurô ie mata. Na ureueng inong geumawa geuklik, "Ya Allah, ya Tuhanku, adak ma aneuk lôn beulagèe nyan." Pane jeuet aneuk teuh lagèe nyan meunyoe hana tajok bak beuet? Mungken jeuet aneuk keudroe simsalabim abrakadabra plak jok lagèe nyan. Payah tinggai bak dayah ilèe lah meusiploh thon, barô jeuet lagèe nyan, ka? Nyan laba meunyoe na aneuk bak dayah. Nyang gura aneuk teuh hana bak dayah. Itanyoe neu, aneuk-aneuk tanyoe lawét nyoe mi, lheueh tabloe Honda. Gak-gak keudeh tabloe Honda, iba bak bengkel ikoh keuneupot. Meutai woe jih karu ureueng saboh gampông. Abéh karu gob bina. Pép-pép ureueng lam gampông. Sa sumuplah meugreb-meugreb. Geukheun lé ureueng, hana prem pakai asèe daerah nyan. Beungèh ureueng bina gara-gara aneuk nyoe bai woe malam. Oh, tidin. Preuk jaga amai. Geukheun lé yah, "Beudôh. Reman gata ka trok iwoe." Geubeudôh mai geumeugeutang-geutang bajèe kutang han geuteumeung tu. Geuplueng ju mai keudeh bak pintoe siap, imai ngon mumang poh 3 malam iwoe tintin, tidin, tindin. Geuplueng ju mai geubuka teuk jeundela. Jeundela lawét nyoe piôh bebe pintoe raya. Geukheun bak aneuk, "Ka tamong aju." Itu oleh aneuk, "Tamong aju rot jeundela." Astagfirullahalazim, alah aneuk silap ku aneuk meutuah mumang ku. Itu oleh mumang sang na keunong dua bak. Keumai dua bak ikheun keunong. Iji na keunong meunam sang. Beudôh mak buka pintoe, beudôh mak itamong u dalam. Teutamong u dalam, meuimpép-pép di luwa. Ayah ka geuduek bak ulèe teumpat éh, ka geupiep rukok, ka geubalot rukok ôn beu raya. Pép-pép jideh. "Mak!" Teumpat. "Na bu?" "Ka eu inan lam kanot, lam kanot nyan. Meunyoe jameun kanot, nyoe jinoe kayong ma, kan? Ka eu lam kanot, nyan kuah-kuah ka tôb beugöt, nyan bèk itamong lom sidom, teuk ka keubah beugöt." Ijak ju bak dapu, plak, ibuka kanot. Bah ibuka kanot ka hana lé bu. "Hai mak, hana lé bu kah?" Geuseuôt lé mak, "Astagfirullahalazim. Oh, ka geupajoh lé ayah, geutanyoe geuwoe bak neuheun." Di ayah dalam dup, dup, dup até. Teuingat ayah, keupeue ipeugah kèe pajoh. Ka ipoh kèe malam nyoe hana lé kèe. Ikèe pih ka meuramah, lé peujeuet roh kuwoe malam nyoe dak meukuéh bak neuheun aman ku. Ayah ka geubuka jeundela geudong bak jeundela. Teuingat geuasai tamong dalam beumeucreut rot jeundela geugrôp. Rupanya yah, yah, ya keu jih. Aneuk-aneuk lawét nyoe ka lagèe nyan. Itanyoe yah ka yo keu aneuk uroe nyoe. Ka trok tanda-tanda kiamat nyang khudroi jih yo keu tanyoe. Aneuk raya panyang yah beuteun ureueng. Rupanya ikheun lé aneuk, "I bapak entek pajoh keudroe, tuwoe keudroe." Yah, yah, hana lé kèe kabeh. Ya Allah, Teungku, adak meunan lumbôi ka polsek, kutelepon ka polsek. Rupanya icok kanot, puam itôm, puam sigoe. Teuingat yah, pakai tarek parang. Ibuka jeundela, icok kanot, bung, igeulawa u luwa, keunong bak u, tung, puam, rot kanot, tere, re, re, pang. Nyang tere, re, re, pang nyan nan dipeue? Tutôp ipoh laén. Na 5 menit, ikheun lé tutôp bak kanot. "Bang kanot." Seuôt lé kanot, "Ya, adik tutôp. Gimana keadaanmu?" Iseuôt lé kanot, "Kèe ciep punggong ku bak u." Ikheun lé kanot, "Gimana keadaanmu, dek tutôp?" "Ikèe idong-idong ku teuleueb." Aneuk paléng. Nyang muphom lôn keumeung peugah nan dipeue, aneuk hana ileumèe meukanot hamé eu aneuk tanyoe. Peue lom yue baca Yasin? Yue baca Yasin bak aneuk hana beuet. Baca Yasin. Meulai inong hana yak beuet, ci iklik keudroe. Ayah meulinggai. Ayah, pagi ayah, droeneuh ka neujak. Droeneuh janji neubloe HP keu lôn. Ayah hana jadi lé neubloe Oppo. Cok lé mak ka baca Yasin, bukan pép-pép lom. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Yasin. Yasin, Yasin. Yasin. Meusambông tu, "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Kok peugah Yasin jih? Igop 5 menit Yasin jih meutrok dan. Siratal mustaqim, siratal ladzi teumeung ju jih. Puan, mangat moto giling dari upeh. Bukai lé. Tak tahu, awak. Ikah si bèk-bèk, igop kujak u rumoh keuh. Bukai lé. Ho ka trok cerita, meunyoe meunan teumpat ibeudôh cahya, rumoh nyang na ureueng baca Qur'an nyang keu dayah. Nyan, jameun lagèe nyan, rata bak masjid Yasin. Di sampéng masjid Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Siblah rawi masjid radeh, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureueng baca surah Waqi'ah. Ilikot masjid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Peue surat? Surat Kahfi 100. Untuk para yang menjawab 100, untuk saya 150. Ilikot nyan na rumoh jameun, ureueng beuet cit, uroe jih Aceh mandum na ureueng beuet. Ya, ina aneuk miet ada beuet, alif teubaré a, alif teubaré i, alif teubaré u, a, i, u. Blah radeh, ba teubaré ba, ba teubaré bi, ba teubaré bu, ba, bi, bu. Blah radeh, alif teubaré a, nun teubaré na, ki peumang baré kom, ing kuntum. Beutôi lé ureueng peurunoe kon ing kuntum, anakom, kutumbok ureueng tu, anakom. Nah, awak Jawa lom, awak Jawa, ureueng jih, ka inoe Aceh, awak Jawa. Seumeubeuet cit. Tanyong alif poh ba teubarek ab. Itanyong alif poh ba, awak Jawa alif geubok ba maté. Atai droeneuh tayue anu woe. Buka, artinya padum boh kah? Pertama Ka'bah, kedua masjid, keulhèe rumoh nyang na ureueng baca atau yang baca kitab yang menyangkut dengan syariat Islam. Nyang keupeuet, teumpat nyang bercahaya tembus u langét. Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk, ya, nyan keuh rumoh nyan. Nyang na aneuk yatim lam rumoh. Teuma ulôn tuan yakin, gampông tanyoe dayah na, meuseujid na, kok hayeue inoe, kok jai dayah. Ilée tajak samu keunoe Tanoh Mirah laju bèk tawoe-woe. Ha, ilôn seutat na, adak meukan ka lôn peugöt rumoh di Tualang Cut lôn jak duek Tanoh Mirah. Ha, neukalon, mangat taduek Tanoh Mirah ngon taduek tanoh anoe. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rumoh nyang na aneuk yatim. Meunyoe meunan, lam gampông tanyoe ka na rumoh nyang na aneuk yatim kan? Soe po rumoh? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua, hana mandum janda na rumoh aneuk yatim. Ya, nyang na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Lakoe meuninggai, aneuk gohlom balek ubit, nyan mantong yatim. Nyang rumoh nyan jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua na janda bak tanyoe nungku kan, kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe han itueng lé gobnyan, lé gobnyan han tueng lakoe. Pokok jih ka pisah ngon lakoe, aneuk geuubit-ubit rumoh. Nyan kon aneuk yatim nyan. Karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Hai laén peue takheun man. Ka, meunyoe janda kembang, buka. Bukai lé, meunyoe meunan nyan peuet boh. Ka, meunyoe meunan tapuwoe bak soe cerita. Donya nyoe hina tapi na teumpat nyang mulia. Ka. Di antara kitab-kitab, buku-buku, meujuta buku lam donya nyoe, ternyata ada buku, meunyoe bahasa nyoe, ada kitab yang paling mulia, itulah Nah, ni, aneh kan? Bunoe teumpat geupeumulia Tuhan. Donya hina na teumpat mulia, na buku mulia. Alèh nyan na bahasa yang paling mulia dalam donya nyoe. Peue ta? Itulah la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Pakon tamong syeuruga? Bak pintoe syeuruga nyan meutuléh. Meunyoe meunan soe nyang meuteumeung kheun ka meurumpok ngon gunci, gunci syeuruga la ilaha illallah. Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah ka meurumpok gunci. Meunyoe meunan tinggai trok keudéh lam syeuruga, tuha ju keudroe. Ya, kan otomatis jih. Ha, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab." Lam saboh hadis, hana geupeuriksa sapeue lom. Nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Nyan keuh jeuet tajak u Arab, bak Ka'bah meutuléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bak moto, bak punggong moto ituléh di Arab nyan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan jai peuduek gamba raja. Gamba raja Arab. Alèh nyan bandera Arab. Ituléh la ilaha illallah. Atau meunyoe kon nyan ituléh bui raya tulisan, "Hadza min fadli Rabbi," ituléh bak punggong moto. "Inilah karunia Tuhanku, inilah pemberian Tuhanku." Nyan bai tuléh. Tajak tanyoe Aceh siap, nyan tadong bak lampu mirah taeu bak punggong moto geurubak peue ta ituléh droeneuh, "Kutunggu jandamu." Lôn kalon bak awak meukat nyan tanyoe tuléh nyan kan. Ya, peunteng takhém beuruméh, keu masalah maméh tinggai tamah saka. Awak meukat. Awak meukat nyan, awak meukat nyan nyang pata gula nyan. Na ka kalon ka kan? Ilôn na cuk kalon tanyoe. Peunteng takhém beuruméh, keu masalah maméh tinggai tamah saka. Keu jih lôn kupeuruméh-ruméh droe, keu masalah maméh tamah keudroe. Bukai lé. Kamoe ngon Abon droeneuh sama-sama maméh dua. Ya, Abon geutanyoe bak lôn peue bak maméh, lôn geutanyoe bak nyang bandua kamoe ka keunong maméh. Nyang keujeuet maméh-maméh kamoe dua, meunyoe putôh bandua kamoe, oh, ma viral. Ka, ho ka trok keunan. Nyoe bèk lé, nyang nyoe peue aneuk murit Walidi beuh? Kan, keunan Tanoh Mirah. Oh, ka. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita. Nyang ka na meuho lé. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meunan la ilaha illallah adalah perkataan yang paling mulia. Meunyoe meunan, di antara perkataan bina nyang tapeugah la ilaha illallah paling gét. Alèh nyan na lom peue ta nyang aneh. Dalam sithon 12 buleuen, na buleuen geupeumulia lé Allah, buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam nyang paling mulia, itulah Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nah, simalam leubeh gét daripada 1000 buleuen. Meunyoe meunan na geupeumulia Tuhan. Ahli nyan nyang aneh, dalam siminggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan. Uroe Jumaat, meunyoe malam-malam Jumaat. Di antara makhluk-makhluk Tuhan nyoe, rupanya na makhluk nyang paleng mulia. Itulah Nabi Muhammad. Ya, nyoe ka trok bak titik poin geutanyoe malam nyoe. Jadi nyoe keuh makhluk nyang paleng mulia nyoe nyang teungoh taperingati. Dubna mulia Nabi tanyoe, dumpeue geupeumulia lé Allah. Trok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Silop-silop Nabi geupeumulia lé Allah. Surban-surban Nabi geupeumulia. Maka geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad pernah geubeukam. Watée geubeukam geucok darah geupasoe lam plôk. Geukheun bak sidroe ureuëng keunoe neujak ilée, "Puta, neutulông som darah nyoe siat beubek na ureuëng kalon." Neujak som. "Gét, ya Rasulullah." Geucok darah Nabi nyang darah beukah beukam nyan. Geupasoe lam plôk nyang geumat lé ureuëng nyang geupuplueng-puplueng teuk. Amanah Nabi geuyue som bék na ureuëng kalon. Watée geuneuk som geuh nyang tinggai kadang na ureuëng kalon hideh. Paki teuma hana jadeh geupuplueng lé keudeh. Watée geuneuk som sabe tinggai kadang na ureuëng lom. Teungoh geubaplueng-baplueng nyan tinggai geuh nyan. Nabi pernah neukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureuëng," kheun Nabi, "ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh lé ureuëng nyan, "Nyan nangkah darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Meunyoe meunan kiban cara darah nyoe beumeujampu ngon darah lôn?" Ci neuseumiké kiban cara. Geujieb, beudôh ureuëng nyan geujieb. Watée lheueh geujieb, geucok plôk-plôk, geuboh laju. Geubeudôh geugisa lom bak Nabi. Geutanyong Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Kiban cara neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue neujieb?" "Sabab neupeugah lé droeneuh na pernah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." "Ka nyoe, ya Rasul?" "Nyoe." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn. Mai lôn kiban, ya Rasul?" "Aku lagée nyan juga deh." "Kiban, ya Rasul, lagée nyan?" "Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Ya, neukalon. Gara-gara trok bak darah Nabi neugeupumulia lé Allah. Droeneuh mi bék sampai teunuwoe teuk lakoe neukhok batuk darah. Ha, niat teuh lam glah jieb droeneuh. Meunyoe roh lam syeuruga ka jeuet sapat ngon lakoe, meunyoe lam nuraka meuramah neumieu. Lheueh darah na meuoh, oh, dudoe ka lom. Ya, neukalon meunyoe meunan geupumulia. Ahli nyan puta lom geupumulia lé Allah. Ya, neukalon watée ka geupumulia, geupumulia mandum. Silop Nabi, silop-silop geupumulia. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong Nabi Musa lam Masjid Baitul Maqdis, ya, meunyoe seunyoe Masjidil Aqsa, watée nyan na silop bak gaki Nabi Musa. Meunan geubeuet gaki geuneuk tamong lam masjid. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, sut silop, bék peutamong silop lam masjid." Ya, maka Nabi Musa geusuet ju silop bagah-bagah. Nabi Musa geusuet silop. Rupanya Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid lé Allah. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, geuék u langét ngon silop, mi'eu, ngon silop geuék. Padahai langét leubeh mulia. I langét nyan makhluk-makhluk mulia tinggai. Tapi Nabi tanyoe ngon silop ju geuék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam. Trok bak langét nyang keutujôh. Watée trok bak langét keutujôh na aras, na kursi, na loh, na kalam, na malaikat mukarrabun. Malaikat nyang seunantiasa geuibadah keupada Allah. Watée trok bak teumpat nyan, kareuna teumpat nyan mulia, Nabi tanyoe geusuet silop. Teungoh geusuet-suet silop, Nabi geukheun lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bék suet silop. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Nya, lôn peugét aras kursi nyan wab na gata Muhammad. Leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon nyan. Gilho ju aras nyan ngon silop. Ngon silop Nabi geuék ateueh aras. Nyan ban mulia silop Nabi Muhammad. Trok bak silop geupeumulia. Nyang keujeuet asai ka geupeumulia benda, sesuatu benda, geupeumulia benda nyang meunyangkot ngon benda nyan lé Allah. Geupeumulia Nabi, geupeumulialah uroe lahé na. Iji meunan. Iji Quran mulia apa han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo nyang hana mulia, tarah, tadée, beutho kulét leumo, tacop beugét keu lapék Quran. Watée ka jeuet keu lapék Quran, poh 4 malam jibeuet lé ureuëng, "Taqabbalallahu minna wa minkum." minna wa minkum taqabbalallah. Icôm Quran. Ban icôm Quran lé ureuëng ka meucôm kulét lé. Pakon? Karena kulét leumo ka imeungon ngon Quran. Ha, ni. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugöt keu tambo peuduek bak meulasah. Watèe malam, poh 3 malam, poh 4 malam, ibeudôh aneuk muda teungku, icok kayèe lagèe haba bunoe ipèh. Ipèh tambo teungoh malam. Seandainya jipeugah haba kulét leumo itanyong, "Bang, keupeue poh 3 neupoh kèe?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Sawo hai limpap." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Keupeue ka meungon ngon tambo? Ci ka meungon ngon Quran, kan poh 4 malam, poh 3 malam beurangkajan kucôm." Ya, meunyoe meunan tanyoe kan meunyangkot ngon-ngon. Nyang keujeuet kan na adab berkawan, ya kan? Ah, na hak tanyoe ngon-ngon teuka tameungon. Maka hanjeuet meungon beurangkasoe jih. Tanyoe ureuëng beuet eu ngon, ngon soe tameungon. Geuseuôt lé ureuëng, "Ah, kawan itu kan tidak pandang bulu, Pak Ustaz. Kita kan boleh berkawan siapa saja. Untuk apa pandang-pandang bulu?" Betul, yang banyak bulunya jangan berkawan. Bèk ngon ngangkong tameungon. Ci neukalon meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah piep saré, tamong polisi meusigoe ngon jih plueng. Tapi ci meungon ngon ureuëng malém. Ya, ngon ureuëng malém meungon. Ha, ci neukalon na neu ureuëng kan, nyang model watèe mumat jaroe, icôm jaroe meunoe kan. Ibalek-balek na. Ah, soe? Abi tanyoe, Abu tanyoe, Walid, Abati, ya kan? Abah meunyoe inoe Tanoh Mirah, Abah idéh di Alu Awe, kamoe idéh ureuëng jikon. Ngon Teungku Mulyadi ilôn idéh bak Abah idéh. Ya, ilôn meunyoe ngon Abati jih gèt meuturi. Abati Buloh. Ah, keunoe Tanoh Mirah jareueng lôn jak. Ah, rupanya taeu teuk ureuëng nyan ku. Sai meureumpok ureuëng nyan ci neu iteugom jaroe meunoe. Icôm lé ureuëng. Ah, meunyoe meunan tanyoe tameungon ju ngon ureuëng nyan. Soe nyang icôm-com jaroe, meunyoe hinoe Abu Tanoh Mirah, meunyoe jameun ureuëng jih, meunyoe soe lé nyoe jinoe Abu Kuta Krueng. Nyang ngon nyan ju tameungon, ci meungon ngon ureuëng nyan. Tajak ju beutoe ngon ureuëng nyan. Ya, meusti Abu Kuta Krueng, taculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, ya, meunan. Tamat ju jaroe Abu noe, ya, tajak ju ngon Abu. Ya, Abu kon ka ijak ju, iteugom ju jaroe lé gob, icôm ju jaroe Abu. Iteugom, icôm ju jaroe. Itanyong jaroe tanyoe cit lam geuti Abu, tinggai tajok ju teuka. Man 15 droe ureuëng mumat jaroe ngon Abu, 'et lhèe droe keuh na nyang silap geulakawan. Siap geuteugom jaroe Abu, jaroe tanyoe siap. Tajok, ih, geuh nyan, hana geucôm. Ih, tanyoe teuingat kan, mubuet ju cirét keuh, ha, lheueh nyan takeu kan. Ya kan? Pakon icôm jaroe tanyoe ka tameungon ngon gobnyan. Singoh ci bèk jak ngon gobnyan meuklèh, boh soe com nyoe retak-retak geutanyoe. Ya, meusaleueng meunan soe bi kan. Ya, meunyoe meunan meunurot ngon. Nyang keuh cit tanyoe meunurot ngon. Itanyoe peureulèe beumulia ci kalon. Sidroe ureuëng inong mulia geupeugah Tuhan. Tapi ngak mulia ureuëng inong nyoe meunurot ngon. Idroeneuh meunurot ngon, ngon soe neumeungon. Peutôh ngon. Kon ngon bak Facebook. Bak Facebook 5000 droe ngon, nyang pane ngon, nyang kon ngon keu pura-pura, teuka lucu-lucu, teuka sagai sek, plap, plap, komen macam itu. Tapi ngon nyan, meusti ureuëng inong ngon nyang beutôi, ngon nyang tapeuéh sajan teuh malam. Soe lakoe teuh. Maka ureuëng inong nyan teugantung bak lakoe. Aci neukalon droeneuh ureuëng inong kan, meunurot lakoe. Ihôi ureuëng inong nyoe ka meunurot lakoe. Meusti neumeukawen ngon pak geuchik. Peurumoh pak geuchik peue takheun, ibu geuchik. Tameukawen ngon kapolsek, ibu kapolsek. Tameukawen ngon bupati, ibu bupati. Tameukawen ngon gubernur, ibu gubernur. Tameukawen ngon dokter, ibu dokter. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Lakoe teuh bos, ibu bos. Neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue taihôi? Engkah na meusangkot? Meuklèh laju. Ban tameukawen ngon pimpinan dayah ngon teungku, ummi. Peue ta ummi nyan? Ibu. Droeneuh jeuet keu mak. Ureuëng inong barô mulia watèe jeuet keu seorang ibu. Maka itanyong lé ureuëng lé bak Nabi, "Ya Rasulullah, siapa ya orang yang paling saya segani dan saya taati?" "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibu." Ureuëng inong mulia watèe jeuet keu mak. Ummi. Maka neukalon teuh, watèe jeuet keu peurumoh pimpinan dayah, ummi. Padahai ummi kadang-kadang umu 25. Abi umu 35. Watée geujak sidroe ureuëng tuha umu 70. Geujak u dayah, geukheun bak aneuk miet, "Na abi nyan i dayah?" "Hana, abi ka geuteubiet." "Umi na?" "Na." Jak hôi siat. Watée meurumpok ureuëng tuha nyan geujak, "Umi, meunoe Umi lôn jak keunoe." Nyang gura Umi, Umi mak geuh. Gobnyan umu 70, mak geuh umu 25. Nya kan? Tapi Umi geuh, mak, mak. Ka meunan nyang basa tanyoe Aceh. Mak hana takheun ngon basa Aceh, ngon basa Arab. "Umi, nyoe pat lôn," geuseuôt lé Umi. Untông di Umi hana geuseuôt, "Na lôn, nyak, oh," umu 70. Ternyata neukalon meunurot ngon geutanyoe. Asai ka ngon gét, tameungon, ha, beugét. Maka piléh-piléh ngon, beugét ngon. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan cit neukalon geupeumulia lé Allah barang nyang meusangkot keunan. Teuka geupeumulia sidroe ureuëng, geupeumulia ureuëng nyang meusangkot. Trok bak silop neukalon. Silop Abu, Abu Tumin geujak jameun, mu ma geujak tu bak geutanyoe. Siap, nyang silop-silop geuna soe jaga. Silop-silop geuna soe tijik. Nyang meusti geutamong tu dalam siap nyan. Tanyoe aki meulabô tajak ngon sipatu, tajak bloh silop tu meunan tabloh-bloh. Salah-salah cit itumbok tu lé gob, puam bak muka itu, ma keu kureueng aja, hana katuri kah ulama, ulama silop ulama ka bloh. Nyang gura nyang tumbok nyan hana seumayang meusigoe lom. Ikheun lom, hana katuri ulama, ka silop ulama, ka teuka, ka bloh-bloh. Rupanya jih pih uroe nyan baru ituri. Nyan, neukalon rupanya teuka geupeumulia. Nabi Muhammad geupeumulia, trok bak uroe lahé geupeumulia. Lôn peugah keu ceurita lahé Nabi, beu abéh nyoe tawoe beuh. Hai mi eu. Watée lahé Nabi, malam lahé Nabi, seungu seungab, meusaboh binatang hana musu. Hana musu binatang. Nyan eu watée lahé Nabi. Watée lahé aneuk tanyoe asèe meudroh yub moh. I WA asèe-asèe laén lom ipakat ku sakét até. Alheuh nyan Aminah watée lahé Nabi Muhammad hana ah eu, hana sakét tuboh. Meunyoe basa geutanyoe lheueh lahé payah geutanyong bak gob kiban sakét melahirkan. Hana geurasa nyan ban Nabi tanyoe. Artinya Nabi tanyoe lahé u donya hana geupeususah mak geuh. Watée lahé hana peususah mak, maka Nabi hana peususah ureuëng chik geuh. Itanyoe uroe nyoe meusigoe tapeususah mak teuh. Watée lahé susah mak tanyoe, susah yah. Watée ka lahé tanyoe pih mantong susah, sampai maté mantong tapeususah ureuëng chik teuh. Nyan nyang aneh tanyoe. Nabi Muhammad hana. Neu ureuëng inong laén watée melahirkan kiban sakét. Aduh, sakét. Lahé singoh beungoh. Inyoe malam nyoe ka geuklik. Aduh, aduh, aduh. Nyang meunyoe tajak tatanyong singoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Alé, alé, aé gulé lagée-lagée nyoe sakét that, aé gulé." Nyan teungoh sakét. Watée lheueh lahé tatanyong lom, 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 lom. Man geuseuôt lé ureuëng, na ureuëng keu lom-lom, inoe gampông nyoe na. Ha, tatanyong padum boh aneuk miet, ka ilong lhée, teungku inong ban lhée, hawa ku agam tabok, ka hawa lom lu. Ilong padum boh aneuk miet, limong, teungku agam ban limong, hawa ku inong tabok tu, ka hawa lom. Padahai ku sakét melahirkan, sakét that. That-that sakét melahirkan. Hai mi eu, watée lahé aneuk miet, na nyang 4 kilo? Na kan? 5 na? 5 kilo, 5 kilo lahé. Masya Allah, 5 kilo. Ku sakét. Ureuëng agam eu keunoe eu. Ureuëng inong bék eu siat, pét mata mandum. Ureuëng agam. Nyoe hai, kaca aqua nyang na bak jaroe lôn nyoe, nyoe ubé noe kaca nyoe, nyoe hana 1 kilo nyoe, 1 kilo hana. 0,5 kilo na ubé noe? Hana, nyoe ka lhée 2 on nyoe ubé noe kaca. Ubé noe 2 on nyoe, nyoe roh tanyoe agam tatoh ék ubé noe teubiet. Hanjeuet taproses inoe, nyang Malaysia pih tajak. Trok Malaysia itimbak ngon laser, brum, ipanco, siap iteubiet. Tatanyong bak dokto, "Berapa, dokto?" "15 juta." "15 juta." Roh takheun bak dokto, "La ilaha illallah, dokto, kupajoh bu matang 15 ribée, peujeuet ék 15 juta. Peujeuet meuhai yum ék ngon yum bu." Nyoe ubé noe teubiet ék teungku, uma cukôp sakét nyoe, cukôp sakét nyoe. Nyoe nyang habéh sakét teungku lé teubiet sikhan mantong teubiet. Lheueh nyan hana teubiet lé, u luwa hana teubiet, u dalam hana tamong. Nyan meunyoe jeuet tatanyong bak ék, roh tatanyong, nyang jeulaih ho keuneuk jak jih ka peugah. Man meunyoe ubé noe ék teuh tatoh bak bak nyan, bak bak lueng nyan, geurubu meureuet lam ie nyan, ibeudôh ie watée kan jeuet rhah muka meunan. Sakét. Ineuk, Itanyoe ubenoe iteubiet ék meutah, ék tateun, nyoe rot takheun bak Allah, "Ya Allah, bék kurasa lé seumeu udeb ku." Tapi mak geutanyoe 5 kilo geupeulahé geutanyoe aneuk meutuah. I peurumoh geutanyoe lapan aneuk dipeulahé, 10 aneuk miet, 12 dipeulahé 3 kilo, 4 kilo, 5, meunyoe seumpat 5, 5 kilo, 5 kali 8, uma nunggu. Cit kali keudroe na siat. Lagée tabangkot beungoh dua boh raga. Sakét that-that, brat sakét melahirkan. Malah na nyang meuninggai bak geupeulahé tanyoe. Keu nyoe mi kan. Hana, ureueng agam hana tingat lagée nyan mi. Jareueng that ureueng agam tingat. Nyoe duek noe jai ureueng agam soe na tingat lagée lôn tingat nyang keu lôn sidroe. Ya. Beutingat aneuk, ma keuhek that bak geupeulahé.